أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أجمعين. ثم أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من، آمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana gollu a do seho illi ga na ɲa Allah ta'ala ya laxen baane koti da. Allah, ya Rabbi, walla an wa ɲaagana tantunŋaxu ŋa, an na wurjaxa ikhlasu ŋa. Ikhlasu ni kanni, ke be nga ɲaana, ke be nga konno. A na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala baane koti da, ar no kisi dugontaxu ŋa, ar no kisi wasiye ŋa, ar no kisi toxomuri ŋa, ar no kisi dumuge xay. Allah subhanahu wa ta'ala ko benu sun xema gota, ya Rabbi, yalla Allah ta'ala ga no kahiya, ar na silamaxun dema, ar na demandano ŋa, ar ni dema na saɲa silami ɲangiranten da, i ga karasu. No be ni tawhid do sunnan kamma, no kare a kamma. Yaxaru benu ga du suturi, yalla Allah ta'ala ga na i suturan toxiya, yalla Allah ta'ala ga nta sutura ke bagi i kamma. Genam. Suratu Hud, ti Allah subhanahu wa ta'ala dunŋe ŋa. Ken kota o da wara minna yi. Ken kota o da wara minna yi. Ay 26, o da wara no ɲa yi. Ken kota Allah ta'ala ga ti da Nuha xey katti soro ŋa. Nuha ren palati ken xa da gongona na ɲa yi, i gongonde mangante ŋa ni. Ken palati xa ma ho batu na ɲa baane batende, a ga ma ɲi kalla. Bari wa kanna xa da kota ɲa ŋa xate kota ke be mangante ŋa ni. Yani lenki o gilli, insha Allah, ti Allah subhanahu wa ta'ala dunŋe ŋa, ay 27 ŋa. A ga jonko i na ay ke be, a ga ni ay xoore ɲa yi. Na sabu ɲa ga ra mugu debe jamane, Allah ta'ala da xali hasoro yogo no ay. Ya ga ra xali hakku be no a gella, a ga na ɲa xa ga ra debe ke wara ga nanti, o yani kanan ko ŋa ta ke be ga lingoro na deberi, walla o yani tunga ɲugo ŋure ta ga na ke be ga lingoro na deberi. Mo yani kake yimmanke ŋa ke be ga lingoro na deberi. O xisan xare men bati watana de, kudo na taxase ɲa. Anda kudo an na taxase ɲa. Ko Allah ta'ala ga ti, "Fa'tabiru ya ulil albab." Xa taxase aqila sire dungono, arno ko aqila sire gumo. Allah ta'ala ti mani, فقال الملأ, a ti jamaati, الذين كفروا, ku benu ga kafiraxu, من قومه, Nabillahi Nuhu soro ŋa, ما نراك إلا بشرا مثلنا. I ti Nuha, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲa baane, o na ke munu su toxono. Na hinu ju toxo Allah ta'ala maxa, o ku mimma ŋori hoyi, a ga o noxon da ga ma ɲa adamaren xo moxo. وما نراك, o ma ŋari xa hanna, اتبعك, ho ga toki danŋa, إلا الذين هم أراذلنا, ganta o sere lampunto, بادي الرأي, ku benu aqile lampunte ga. وما نرى لكم علينا من فضل, ken danŋen palle, me o ma fasanŋunta wara xa kammo da koy. بل نظنكم كاذبين, o ku ke be jiki me, tonŋu tonŋu, ken ni, xa ku na geli garanto ɲa. Iwani, ke na geli xoore ɲa de, silamin junan xa ke terengana, xere xere ya xe maxa, sere benu gejimun konkono, wara ke debe tenkutu, o gona ti ke be debe ni ke ɲa ɲaana. Wani tunka lemun ŋa, wani horo lemun ŋa, wani degun ŋa, wani conseil nun ŋa, ma kembe. Wani maire nun ŋa, wani député nun ŋa, wani ministre nun ŋa. Iwani Allah xalle ŋa ke su do kamu naxa, bara ke su na duna di, kote warni duna mentano. Ken bire, Qur'ana xo ni i te ɲa yi. Wa a ga ma sere be jara ŋa kallan taxa sahana. Allah ta'ala ti, فقال الملأ, a ti sere wurginton ti sere xoronti, الذين كفروا, ku benu ga kafiraxu, من قومه, a soro ŋa. An da wari, Qur'ana, Allah ta'ala nabi ɲimu ku ga na da roqe faru, sere be ga joppe na tonŋu na geme na gaja, misiginen pede. Wuro da la kono na misiginen ke ŋa xo sokki hunci ba na ŋa na hudu baka jonge matiba. Har bani ma bagay. Bari sokki ke be ga husi bakay konno, ke lanta kamero ne ata ke bagane. Awre ni misiginen ke ŋa ko ni nta a su daga an xa daga su dan xare. Bari an ciranta tuyini soro ŋa na re, awan ciran minta tuyini soro ŋa na daga. Xa misiginen ke ŋa na bara Allah ta'ala da, ke ɲa hinnen xoore ne, bari doro laxara su xa ko man den baga bono, an ke bara yimme Allah ta'ala da. Seren tantu duna do, tantu laxara. Geli benda hamanta ni Qur'ana yan xallen kira. Ko hajuna misigine. Yaxaren da yigo mulla xalisi ga nta maxa koy. Ngawre hati nanti horon xantano si seren seren xanna ɲa xalisi he. Ka ke ɲa ke benni de. Manta se lemme xanna, habenta lemme xanna, menjange nta menjange xanna, madama na wure ɲa ga nta maxa. Toxon tanga daraja ntanga. Nga an ke ŋa na ille bala Alla da, ke ɲa bure nati jama ti seren cu de mala waraben xannen di sere wuruginto. Kubeno ga na dunŋe seren ke be ŋa dunŋene, i ga na bara seren ke be ŋa balla. Tunka ɲugo ŋa na taxu a yaxen ŋa kubeno. I ga entourage ŋa. Xo an ga na ti degumen ti xorona meɲi. Conseil benu ga aran. A do deben sere xoro. Xorona du kurasi de. Tonŋu ŋa na ri sere xoro ɲa na gajaŋa. Gelli be ga na ti ke ma Nabiyullahi Nuhu waxati ŋori. An da Soninkara xa wori, noxu gebe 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 ga ma dunŋe madarasa nan jigi. Noxu gebe gebe ga ma dunŋe soron cu xa na ɲa bane. Hari xo mene ke ŋa jaŋen ta duna di ba. Sere benu ga geme na tonŋu gaja sere wuruginto kani de. Président ni sere xore ɲa yi. Ministre ni sere xore ɲa yi. Député ni sere xore ɲa yi. Ma kempe, maire ni sere xore ɲa yi commune noxon di, degumen ni sere xore ɲa yi deben noxon di, wa conseil ni sere xore ɲa yi, wa tuwana bure ɲi me xa ne sigira yogo yi, wa naburu gumen xa ni sigira yogo yi. A ti ko a na tonŋu gajaŋa de. O ne ta sali, ken ta ɲaana ku misiren di, misigene ra konno ba. A yalla nta konno. Sen ta sali ni togu debe ŋa ga ma ɲa tunka lemu nduru, horo lemu ku ɲa ncale ni timey. Sere ra ke konno a ga ma ɲa degu, sere xoro ɲa ba. La sere ra nta ke konno. Ma kempe. Ken ta ɲaana deben di, ke ɲaana deben di. Hallanke Alla ken konno. Kolla gango lono debe ŋa, kolla gango mbakay. Seren ne ɲa lawe ba. La soron cere xore, ken ni kanni, ken ni marano. Wa tonŋu xa ga na ri ya na gajaŋa de. An ti ni Qur'ana yan xallen ke ya. An ga na ti hadamaren men cura me yaxine lenki sere hana benu ga n gajaŋa, yimmanko buru ko ni. An ga na ti hadamaren men cura ɲaana me da yimmanke, yimmanka buru ku ɲaana an gajaŋa. Ma kempe. An ga na ti o sura ɲaana me da alimami, yimmanka buru ku ɲaana an gajaŋa. Wa an ga na ti sadaxa mbakke ku benu ga nta gemme Alla, sadaxa benu ga nta gemme Alla, ko na gajaŋa, yimmanka buru ku ɲa nti na line debe ɲa bone. Debu me wori kunta dungeni madarasa nan cigi asilani ma, debu yogo no wori kunta dungeni sunna gumun xibare me nan koni i debe noxon di. Nga sunta jonko ine de, a sunta jonko ine de. Kananka buru yimmanko. Har debe ɲimmi me nan bono, yimmanko ɲani koy. Wa debe ɲimmi sure na yimmanko ɲa maxa de. Boro da ka xa daŋa, jamanu nta bana ko ku jamana ke sallu ŋa na ke ɲa, siwatene ti mexen cin tawru, moton tawru. A su da ken doro, ma kempe. I su da ken doro de. Wa Allahu Taala xallen xa ya xallo ŋa re debe noxon di, xa na murunu koy. I ya heba, i ya nike. Bari ga na ti yaxan banen taxa taxunu ga laxi ŋa, an do yaxan no, xa ga wini legene, an gira legene. Degume be ga na ke de bire, Alla nta barke ronandi ba, barke lonandi, nga hammi ya ba. Busi ŋa do bedun cuwa, i ni kanun ta ga na ji ŋa do bedu noxon ŋa. Kolla ken gajaŋa bakkano, degumu. Ngi haju di ba, i hajun teri. Illa kapano kafirunu, i na ga yanqi mim kafirunu a xoni. Bari ku benu ga ma moda xunna kara, a su toxo ɲani kafiri. Sere be ga ma doma xunna kara, a su kafiri. I be ga ma jina guma xunna kara, a su kafiri. Kun na ri yanqa debun noxoni na ɲanqa kagumu ŋa. Kun kagumu ga na kara, xa kun na ille kun ŋutu na daga salliya. Kolla ke kaba nanti domante an xano deben di kananko. Nxay hammi way ba, i haju suntay. Kanankon pammin ni kanna ga na ɲa meriya, ti biɲeti, an ga ma tuga, i na bone kiɲa ŋa. An ga na bone kiɲa kama, duna ne, laxara xa nta bone kiɲa ŋa. Mais ɲi manga xo moxo siro de, bari an ke ŋa xa de ti na biɲeti mbana tirindi. An ma dunŋe na ŋemu tonŋu ŋa na a dema. Nxa an ke baju ŋa dunan pike banay. Xeeri nta kendi de. Xeeri nta kendi, sino su jamana ŋa xurunŋa, awa sirono ba, i ga da hoho kite na gemu ni medira mundi ya xumbanay. Jamana kutten taxente di. Wa degumen cigirandi kanne tillembo. A sigirandi kanne tillembo. An ga tora kano ti manka xuncu. A susulli ŋa degumen. Degumen ke an ga na kara bira be yani. A ga toxo i na ŋaxari nan kasanga, i nan ken taxundi. Ta jamanu dime, o ku jamanu ku a moxo be ti sere be ga n xasa deben cu, ti ken na ɲa marana ŋa. Sere be ga n xasa deben cu, an ke ma kara ken. Nxa kuɲa hinne no xadi de. Wa i ya kute en xa gebe ne, bari ya na tonŋu laga na gaja. Hugedi tubogu de, an ga na diga bene tawa ɲaxa mala num pasana. Ay, o ku na tonŋu ɲa hasana, debun cu halaki, kondi halaki, marano, i be ga ma ken ko an da garen gore. Degumu buru, a do conseil buru, ma kempe, a do mairie buru, kuɲa da jamane ncura ga na bonondi, a do tuwana burun xa kahiya. Xari nta ke di de, wa, tuwana sirun do tonŋulli nange maxa de, nanti hubaga xo komaxu do tagaxu do jaraxu do sakkaxu do ɲaxamalan xabila damben cu nanta suni gare ɲa, konun xawa na ke digame gire ga na sembendi, keni tuwana ɲanxaw kappa kubenu ga da ke digame go, marana siru na kahiya. Nxa i da tonŋu laga i da gaja. Nxa kotarin tondi sere su ga ma sagidi halle, a so yagunu, bere fero da tiwa gemme tonŋu a konto na gemundiya. O tonŋu na ri kan noxondi. Kona kake tonŋu bonondini, kake noxondi sere benu digan xanne ŋa regen. Hatta haranda ɲa yaxare ɲa digan xanne ŋa regen, i gon kamma. Xeeri ɲa nga xawa nan kake silamin xibare ɲa gani yaxare mbure ke na gemundina, kolle ke ra yaxare an taxa baka. Wa kagumen xa kunnu ŋa de, jana Allahu Taala ma ti timmi sigi non ti de, a ti, فقال الملأ الذين كفروا من قومه. Sere wurginton ti kubenu ga kafiraxu nan bugu Nuha yimme soro. O da kaxara ken ŋo ta sene ŋo ɲimme an da koy ti, kotollin xare a na ɲaŋuti iramen ŋa, pourtant iramen baka kotollen xare. Wan ken tonŋu ɲa de. Hadamarenme ɲimme sere ɲa mbura tanga. An ga na ɲa na wurgumey, an coro ku hina mballanga. Anam, an ga na ɲa daraja gumey, an coron pina mballanga. Yaxare ga na ɲa hosire kan noxondi, an coron pina mballanga. Makembe. Wo tuwana ɲimme ga na ɲa tuwana sire, an coron pina mballanga. E ke ŋa na ge kunda nan kentunu kammo, sakati deben nantu, sakati jamane nantu. Bal kake hina nan bonondini, ken palle kunda nako, ken palle jamane nako, ken palle na bu debe noxondi. Nga, kellanta sere saganini, bari ku hati hujanu ku gara tongo bonondini. Sere su gara nan xallen deberi. Yani o ga hube hamunu ay noxondi, sere no di korose, Alla ga ti jamati, ku beno ga kafira wona mbuga ɲimme soronga. Wana ɲimme soro ɲa mbonontanga de. Ku ɲa nan bonondi, i ga nan bonondi xa hanna, kuru soron kutu nan caxay, mallanda hinne i be. Bari sorbe, seren po gebe gebe tini mani. Kati kina immanti kundu, wa yaxallen mun xawa meti koy. Kinen xanta kanna Allo Taala, a ro yaxille ga na bone na bone na bonondi, seren taxa saxa ke yaxare, hara ga na yoxo ŋa na bogu, seren taxa ke yaxini. Wa an na yogo yaxare yogo xawari, ani kina bone na bone na bonondi, hari yoxo ŋa na bogu, seren taxa saxa ke yogoy. Est-ce que ken nan xawa? La, an ta xawa. Nxa ke sugureni mani, yogo ke ma simenanti i ga na kara Alla korosini. Wa yaxare ɲimme ma kana le tal, i ga na kara Alla korosini. Wa an ɲille soro lono hidi koy. Na sabu ɲa ke yaxare haba, walla ke yogo haba, walla ke yaxare ma, walla ke yogo haba. I ga na ɲi ganta kanna le, i nta tini o na tonŋunde mari bal, be su tini i ni xalle ɲa hasa. An ta gemere, yani kembere, adamarenme, an ga na ɲa i mange, Allo ra nuntu, ke ɲa linŋa Allo Taala da, nan borontu, ke ɲa linŋa Allo Taala da. O ga na sira xa ke da, ga ti Alla ti farente, xa ku ɲimme an xa kene, xa ku ɲimme ga le ken bonondini, maxa ga le tini xada wara hiya maxa, ken pati xera. Ti jamati, ku beno ga kafira ku nan boga soronga, ma naraka illa basharan mislana. Bara tomballana a diga mun pay gay. Ku hati hujanu de. I do ma ŋori ganta hadamarenme xo mo xawren man. O gar ko ay tana noxondi. O ga kebe i ga na na ke ɲa i ga na. O ga kebe minna na ke ɲa minni. I jani kembire o xenxena ŋa xenxena, o gollina ŋa gollini. An ken na to ku danga ti Alla ti farenti. Awa. Kembire tongu ganta noxu be xa, xa na ke kono de. I kati xa kambire. Ken xa ga ti noxu da ti Alla ti farenti. Xarangani me bogi kun polla xen. Bari kun polla xen ni kan ni ga mulla ti an na ɲa tuwana kebe ga tini xumbene ke a ɲana, xumbene halle ke a ɲana ti modi lemme. I na ko wala tuwana. Modi lemme gunta har ba ana tu. An na ɲa hoy mori lemme ke, ken ta pati sira Alla Taala na xunga. An baba ga na xara ɲimme ga na ga ma xara man hana kenga. May si ɲingi haba maxa, may si gantan ke ɲimme maxa, man hana kenga. I maxa serene de, na moda o ke toxon kawante langa kunnunga ta, haran toxante tu, ken na mani soronan kenga. Nga sere gebe mpo gebe gebe na kenya jatene de, na du gella ko ti bugu tuwano ɲa di. La jate hadi tuwaxu, tuwaxu hadi xeere. La noxu be ga linŋa la tawarno nonga kuna. Wa tuwaxu ɲimme ga na kite kebe ga su kamma kene na do Alla xalle kay. I to ma ŋori ganta, o yaxi mintanga moxo tana di, malake hatanga, jin hatanga, illa bashara misluna ganta hadamarenme. Donc, a na korosu laga na mondo xati nan bugu. Ke xari ga na ke yigo ye, a ga na yaxi ke yigo, yigo, a ro yaxun talegerni. An ga na ɲa ke ŋa bira bene ga tini tuwana ɲana ŋa ba. I ti wa ma naraka illa bashara misluna. Basar ni mana rabin xannen di. Kebe inte ganta haten cu taxene. Yelle tini xadi, an ga do ga konto tokene dan batte ŋa nan konto tongu. Xirsu ko hake kono di, man ko wurugintu ko hake kono di. An ni hadamarenme ya te xo moxo. Sa ken da ken hana i da ke ya ko de. Ke te tolen taxunga. Hillani ti wa ma naraka, o ma ŋori xadi, taba'aka, ku benu ga toki danga. Illa allazina hum araziluna. Ganta ku benu ga na o soro lankunto. O sere jasanto, yaxi ganti da yimme, o noxondi sere mi hajunti ma kuɲan togondi tanga. Allahu Taala xo ne da ko kunda. Nga ŋa lankan nan bale mi ɲogono walla i na du tewna koy, parce que lada gumen, lada gumen, i na fasar ni kam moxo, xo sibi gan kumeno. I na xosati illa allazina hum araziluna, toxo ganta ɲa o sere lampunto, i na xosa misali ɲa toxo garanko, xo tago, xo jaru, xo sako. Alla ma ke ko sere de, keni na Qur'an raga na bone nan cangati Alla. Xay mi mena ha, yalla Allahu Taala yimme ni tege holla ga na taga. Adamarenme, Alla yimme ga ti, wa laqad karamna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. I da hadamarenme laga na taga na doro. Na wutu kamundi ji noxondi, na wutu sella ŋa, na hasu tege ho gebe gebe. Alla yimme na du toxo la rasi kamana ke ko. Ke ŋa la na yillerni ti. Sere lampunto jindo jasanto, sere haju ganta ku benu maxa ti kunni garanko ndo tago ndo jaru ɲa yi. I xona ɲimme daga taxa nan cimme, maxa ɲa silame de se kuwa me da xolle. Anda Allahu Taala mexe de. Ken bire ken tafsir ni gare ɲa tonŋunta ken noxondi. I mana tana sunta araziluna yere. Ku benu ga ni sere lampunto ŋa ta yaxi ganti da yimme, be so ken tu sene ŋa xanne, an ga di katin ta laqe soro maxa. Ani kay, xanan couleur wutu ti toxo, walla na xabila ti toxoy. Sere benu ga kende bene xana danse ɲa noxondi, xan xawa kendi gan xanne walla tombane ta ke noxondi. I ti nu ho ŋa ro ga bara dan batte ŋa, o ganta tokine dan batte ŋa, o saxunte anta ŋa mene. Sagi ken dangen palle, o ma ŋori moxo tana da, ga ma ɲa o ga moxo be. Hadamarenme na xo moxo ga yigene moxo be ŋa yigene kunu. Ken dangen palle, an xirinde ke noxondi, sere men ta dan ken batte ŋa, ga ma ɲa sere lampunto ɲi. Misigina duru, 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 duru. Degume hajunti maxa, conseil hajunti maxa, menjangi sere menti maxa. Allahu akbar. An ti ni Qur'an yan xallen ke ya. Soro yilli gana me ɲaxare muranga, ke giri golle bulubandira ɲa yi, o mise bulubandira, an ta ho suwange gay. Ke giri Amérique walla France, an ken ti soro hilli, ku gana me ɲaxare muranga, texen boyini koda. Nga tirinde yogo na no ŋa, kebe ga giri bulubandira ŋa, salli na sumu na jakka na tawhidin timmante ŋa maxa. Nga kebe ga giri Amérique, France, an ta Alla tu, an ta ho du, nga i na kinni koy, na xare kinni koy. Kebe xali singa maxa. Wala habirun na du korosi de. Lenke be kebe ɲa haye ŋa lenki nta xaw kuɲi gu maxa. La nta xaw an xa i mi kini nanti hotana de i de kini tupuru na burenya. Bari o ku haramare moxa lenki haw gebe gebe malla gana hinni be. I su sere jasante, aro lampunte, aro masahante, aro jangirante, aro xatante, aro kapallemba gantanga. Aro noninte, kenni kanni to ganti be maxa. La silamaxu me jani hati kinga. Ay mana kinni do ba. Wa ki hati ali hala. O ina ke kono hali sunor jama kada de. Yogona ti xatanton groupe ɲani. Yogona ti sumbugo ta, yogona sara kutano ɲani. Ŋuno benu gi yayi mantini xogona ŋuno ɲani. Ma ke ya hekuna. La xogona ŋuno nte ma konto ira ma ira. Allah garo Allah taala xalle ɲani. Garo Allah taala xalle. Jani ti ho ntara ga batte. A ga ma ɲa lambunto, xallanko, jasanto. Aw gelli ke ga na sere be ga xencendi ho ŋa, xencendi ho siranta maxa de, xencendi ho tanaw. Sere be ga na ti nta rono tawhidi noxon di, ti ma dorki xora gumu ko allo. Kun ta rono koy, parce que kun po ge be nta Alla xalle mulla. Ma ken be, ku benu ga Alla mulla, ga fare mulla, hari ho ga nti maxa, yaxwani ga ro kille beri ke ɲa sireni, ken ni tawhidin pollaxe. Nga ga na ti basa xora gumu koy, darajanto imman ga xora, ti kun ga ma ro kille beri, an ken ta ro ken di. Ken pati xeri de, la tonŋun ken ni tonŋu ɲa i ta, aw tan na lo darajan pihe, toxun pihe, imman kan pihe, yugo xoran pihe, yaxarin xoran pihe, leminan pihe, xirsin pihe, tonŋun xoni tonŋun xida. Ke ya ko annabi ɲumen de, sere suma to kidan batte, a ga ma ɲa sere jasanto. O ya xongure, i ku, parce que Alla taala na xumpewo, i ku ɲa xongure. Awa ke wa duna noxon di hari xumbene. Ke wa duna noxon di hari xumbene. Ahal an ga na, ahal hawa yonki limu batana, o ga tini bida gumu. I woni segumu ŋi da kebe, kebe, kebe. I woni mobilin noxon di, i woni moto noxon di. I woni kanu noxon di, i woni goliɲano ŋi maxa. I woni basanga xere ɲiɲenga mi ga da wuti di battenga. Yo mukina i woni di mi har salle mi xote hati maxa. Nxa soro maxa i ga kille be di ke ɲene tonŋu. Sabanta ke nan toxo mawludu kebe a giro jamane kay. Malla nda hinnogu jamane gede, Alla kute ɲa ga ɲana wurondo kiye. Isa, soronte Alla remme ɲa na feti ŋa na kiɲe, an na soron ŋa ke jamane noxon di i na kahiya. Kabako. Ma ken be, ken wure nan dunga Alla, nan tille mi ŋa Alla maxaw. Yongo Alla faren xa xonno, ken ŋa ni bid'a gumu, xa waxati ŋa na kiɲe xadi, an ke nelle ka pakun xadi. A ga debe be xeerin taxa maxa, a ga jamane be xeerin tano, a ga kunda be xeerin tano, a ga kaw be xeerin tano, mobili gume be gi wutuna, a ga do debu ŋa xeerin tadi, i gandu benu, yaxaru benu gi sorono xeerin taxadi. Mawludu na Allahu Taala da kaba, fare na kaba, jemu baane nte de ga ho ko na su garambine. An ga na xalisi be de basiri ti waga an na ma kita, ke yime do tawhidin ta me wutu, i ga jinu benu taxundini soronge wutu na ga yanqini mene ke do tawhidin ta gemme. I ga xaranga noxo ke be na, nanti i ga sangana noxo be. Na ɲi le ken dore ŋutu ti ken ho sirno ku su dangi hilla ka peɲi mere ke tasa. Xeerin na ke da minna. Ke hati Alla faren xane, la faren xane na ga na buru kille be an ken na buru kinga classe ken. I jari kemire, i ti sere su ma to kidanga, a ga ma ɲa, o ɲa kan ko ɲi. Ken dangen palisi kanni kanni badiya rayi, rayi so i haqqile lampunte, an ga na ti taxu te na xusa taxu, an ga na ti ngiri na giri, an ga na digame be ko te na xusa saxi kunduru ɲa daga dan battenga. Awre ni mani i kun maxa sere su ga da tawhidi ŋutu haqqile antanga. An ta Qur'an hantini Qur'an yan xallen ke ya. Illa kapano ku benu ga da sahayin pin xay ga mana kari ga hinna sahayin pin mulla. I ga tappin pin mulla, i ga modin pin do doman pin do jinnan pin mulla. I na ku benu ga ganta tappe mulla, i nta sahaye mulla, i na ku ŋalla waxanto ɲi. Sere be na sahaye nta ro ne reme, a na ti tanta hiya xala. O tuma nan kin hoto nan xoto an pabe, an hoto nan xoto an kisime be, i na konno kundwa. I be na ti bulle nta ro ni kana tanke masaha. I be na ti i nta sahaye mulla, i na ti an ke masaha. I be na ti ke na yaxare ɲa muru, i nta tele hayna ne yan tawali ŋo mantari hajundari. I be na ti ke tele terra ɲa, i nta tele hayna, i na ti tanke masaha. I nan xa walla waxanta ɲa de. O an ga na ken cire ŋoro na xusu. Nabilla Nuhu soro mene ti haqqila lampunte ɲen. Haqqila lampunta kuma wure ni mani. Parce que o ku da muna batte ɲo kisimoni maxa ko nta xante. Yo na ko ga dan ke ke sere be ga na ɲi an paba bulle ŋa maxa. Lemine ga na kite kananti bulle ke muna na te o tuma na ɲana hotu nan xoto ko habay ba. A ro ni nke kan har xumbene, an ga na kakuru mangutu. An da linga nda hore de bulle ga he, nga hilla kappe jeri. I be na ti jagan xibare ntay, nanti jagan ɲi tu kan noxona nda karaxan hotana re di, i nan ke ɲa waxante. I be na ti jogo benu ga do kanu ŋa, walla haru benu ga do kanu debu ŋa, walla sugu benu ga do debe ŋa, tawa deben tanga nanti kunta gemme, i na ɲa daga na haqqila bononte ŋa. I be na ti nta sadaxa ndoro maroni i kitte ŋa, i be na ti nta kangaro xal soxulle ɲaxamina ri kitte ŋa. Yaxare be nda ti i nta i ramme te kebe damman cuxullen xa hobbinde ŋa na xanendi. Igo be ga na ti i nta doroke rondini kebe hobbinde ŋa na xanendi. Talaxarunu alxamisa ndo tenenŋa i na ti tanke nta hixala tanta hodu. Bari wa kubenu konno kundu hilla kapanu maxa, sere be ga kutu, ke ɲa na hotu, wa ke ɲa ni mamulla, a ya ni haba mulla, wa a na ɲa tuwana xa, an ken be ga deberini, a ɲa ni tuwana. Yaxwani sahaba nta ken di, jani ke kone nan dari. A na ɲa n toxu, nan ga na tanga tawhidin ke ŋutu, wa a ɲa ni haqqila lampunte ŋa, a ɲa ni jasante, wa a ɲa yinkolla ke xanta gollini, i kun maxa kene. Na ɲi ken be ya ni lalumuni ya ni waxanton xay. Wa ma nara lakum alayna min fadli, an do raga mizani tana wutu, ke be xa ga ni haqqila lampunta mizani. Nxi kun maxa Nabiyullahi Nuhu soroku, benu ga toxondi tey, haqqilen tey. To ma ŋori xadi, wa ma nara, wa ma lakum xa danga alayna, o kamma an ken do kubenu su ga toxondi tanga, min fadli, gelli fasamuntaxu. O ma konpo sire wori xa maxa, ke be me ga nto maxa. O ma yaxare wori xa maxa, ke be me ga nto maxa. O ma yigande wori xa maxa, ke be me ga nto maxa. O ma sire wori xa maxa, ke be me ga nto maxa. Bal ho ku maxa i me nan xota xa, i wa kopo be ra men taxa, i wa yiramu benu roni i men taxa maxa, daraja be goy i men taxa, sere be goy a men taxa. Soron no ya mulla, seren taxa mulla. Wa ma nara lakum alayna min fadli. Ke hati, ke hati, ke hati, ke hati. An ga yugo walla. Hari ŋuno ke be ga ro nini, soro ɲa na kinne. Ga wani ken do Alla tintendi de. Wa an na yego wori an da dangi, be sotini kati hay. Ga xeerin ta ken. I ti bal nazunnukum kati, i ra su kiɲe xempanga. I to da simma i me xa kuni garanto ɲa. Xa kuni garanto ɲa de. Ke suna tana soron pakile laga na bure. Ni ko gana diga men pamu. Ixwani, i gi bayi ke noxondi de. Manda ke sababu, debe be gana warjaxa imman ka burenŋa, kabe nda warjaxa imman ka burenŋa, xabila be gana warjaxa imman ka burenŋa, ke ɲa na ke kono. Ay, ke ɲa no ga kono waxati su, xirsu, xirsu na du korosi de gumu. Alla Taala ga da xa ɲa imman ko ŋa, a ma xa ɲa xafu. Digamen ŋa na i nana noxu su, imman konpinan digamu. Wo hingana debe noxondi, degumen ŋa na o digamu degumo xo ɲa kamma, sinon imman ka xun ka cuwa kamma, xo jamanu kuna i degumo xo ɲa tu. Higana debe noxondi, hari gouvernement nga mulena deberi, degumen ɲa na ko haren xeni conseil noxa deben ko mey, i ti ke watadi. Xara xa haqilen du n koro sexay mere nanti, imman ka xu, a gana taxu har tonŋu ɲa ko, tego dango nantano de. Xasime Nabillahi Silamu na, Alla Taala da hoho ɲa ke annabi ɲime da. Mana ɲile na wari sagon noxondi, ti ke be ga linga da na deben. Nxa i kun taxu ti tonŋu, i giri tonŋu ɲere. An ke nxa, i ti tan nan xasa deben cu an taxu. I wonan ke nan xa hera kutu tonŋu sabati nan deben noxon. An ga mulan deben nan da kane ba. Hera kutu sunna gum benu gan deben di, an ni dema nan kilen toxo di, ke ɲa na deben xeerin dengene kane. Ke ɲa na deben loxos, mbono ni na bulu benu gan noxon ni loxoso. Xa an ga na tanken ta sunna gum ku tintonde degume ke. An tintonde mana ni mana wuri hati gora batima ɲime sigini sunna gume nda. Nga ga digan xanne ke be konno, kinga ni o na Alla ɲa bane, kenga an ga nta ke mulla, an da la tondi bakadwa. Oui, ma kembe. An da la tondi bakadwa, i jan debe gume be ga mulla, i debe nan ciro, imma ke be ga mulla, i debe nan ciro. Xa duro ko to xana tawhid gumun terenga, kunga ke be konna xara keɲani. Nga gela gana ɲa kumbe. Kinga na di degumen taxu. O ga kebe walla ti tini conseil ɲa hay kede. Nga nan ti degumen pa a tuwanon xa hay. Hindari deben noxondi, a na conseil non taxondi. Sasa ira xa xiri. O ke a na kati deben, walla o na mulo na ke a debe deben, walla iri ti wa ke debe ni deben ni. Tuwano Alla ti ke di kamo. An xa wa ke ay. Tuwano lada gumu biro, on tara xa lada gumu gure. Xaro gumen wa immanci no tanaxaten bakun debe do, on tara kunga de. Jakka nga na kiɲa xa na jakka nun gino, on tara kunga de. Ahlu sunna wal jamaat tuwano, xa nan xa howtu na kuɲa tintondi duwa. Hiwe nar debe noxondi, xa ga ni imman ko bara la te gate le xa tirndiya. Xo Alla faringa ta sunna ga ɲa sunni imman ke be so tirni nangara kebe na gani. Xa na ti tuwano, ke hi o mula na deberi debendi de, walla ke hiri debendi te o mula na deberi. Alla ti ke di kammo. I ganda ke deberi xeerin tarni. An gara iri bambankin wori garo debunco, Alla ga nta so ngara debe be de, iri bambankin woni. Alla gara kebe kaba, faren gara kebe kaba, a siginte ngaro debunco. I gana i ganda tuwano tirndi, nanta Alla ti ke di kammo. Tuwano nga konno digan kambane, nanta anta gemme serna deberi. Anta gemme serna deberi, parce que Alla faren di sallallahu alaihi wasallam, iri banga tele taɲere do halle, nxa su horo genne kenni serbi gari ma yaga. Kenni wotini abada, oy hono debe nga iri bango banken ta siko debendi. Kallu wana duna noxondi, an gara wa jago na kompe sigindi sere debe na ɲaga madungi. Ke hajunta tuwana maxa de. O da ko tuwana be ga hinne ni me ga jamana nan xa hinne na ɲimme ya. Nga na jade nan di soro ko hadam batenga. Wa dirne danga balima, balima mi. E, woni nan ne, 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 na di haju ne ko sini nta tuwana mulla koy. Wala dan tuwana gen ko ni mulla, me tuwana siri nta mulla. Gal tuwana gen kan su. Salli ana ngana ke mala xasara mo turu masu xalima mi mariba. Xor ho ante ken ho suru ɲe de, ken ngana hitin he xoron challa ga mari. Kalle gana ɲa, xara ko alimami nda. Xende taxanini, xara tuwano xiri. Make he jakka ngane ba, ken ngana gi haju sonta tuwano maxa. Duna wa gilla ngare, nan kara sere mi haju nta maxa. Yani, an gara hinto an ken bakke moxo yi kundu, an ken xayi lene kappa sere burun xayi, ni dami xallen kama, ken taxawa. Yani, imman ko, imman ko, radu korosi de. Sere wo sere gana ɲi, imman ke ɲa gana, ngandi gan xanne ngara gene debe noxondi, ma gara gene commune noxondi, ma gara gene kandi, ma kunda, wala gara gene qabila noxondi. Tonŋun kan coro na kinga na ge, sere xa gana kite jama na gara tonŋun ko, maxa dunge tonŋun ke bonondi. Xa benu ga yogon kacce ŋa, sere ga na kita xa xabila ke nanti xorona me wori de, leɲaxare na bure ɲi ke tono nta haramunte ɲani, xorona yaxe muru, o re ɲi sahaba ɲani. Xoron ta here kutunu o na wara. I ga ni bere me muru na xabila nta xoni de ka tire me muru pour sedaxu. Xale sinu benu ga ni hutte ŋa, parce que yogon na buren tano ŋa kuna. Soro ke be da ke ɲa hamu, ti yogon na buren pay hutte pay la. A su toxo ɲani hutte, madama geli yaxare ga na muri kote be ma yogon ga nte kote be ho ga buke no na suni hutte ɲe. I be nda ke ya ko, an xaw xana takine, xana waxatin kine, nanti tonŋu ɲana xorna raqe soxondi, o xabila kuteni doron taxu ɲa, nxa xa kun noxo sege mu tonŋu na abonondi, ti kenni gare ɲayi. Sere me xaro ɲana le ɲaxaren na buran kanta ho yigana kendi. Kisimenun xallen bakka, mamenun xallen bakka, gedaɲigun xallen bakka, wala da nige, wala da nige, enam. Siro sere ga ke kuno, ken na tonŋu bono, wala ga man ko taganari, an kaw imman ka burunga, parce que an da tonŋu nda sagandi. Gelli sere ga na daga debe nda ga ti alfatiha lima ughliqa, xa ra wara debe noxo nan ta gemme. A yille noxon xulla xono xa da wajune noxo ne nan ta sere ga na kara tanaxate mbaki xa ra wara an ta gemme. Na yille noxon xulla xono xa danga nanti xa maxa horo misirende kebe ga nta gemme. Xa na to na siru ɲa to xa maxa hilla ka faranya almami xa n xawatine bu keni tonŋu ɲi. Xa xo sa gemune nan tan ken hitina kutana ɲi xa ɲa imman ka burunga. Gelli sere ga na kite xabilani. To su ga me ɲini nanti kati yaqe ɲa immancene lenki. Xorna raqen coxoni. Xorna raqen coxoni. Kati fati lenki xorna daga baden taxinga xorna raqen coxoni. Sere benu ga na kahina dema ke ya kama xa ra tonŋu ŋutu nxa. Sere benu ga na geme nanti keni gare ɲa xa kun xani kanan kon xayi. Xa ɲa imman ka burunga. Xa ɲa imman ka buru parce que Allah ti a soro burugintonti ku benu ga kafira xo nan boga a soro. Yani tonŋu ŋa na ri, a ɲi me soron pina nan gajaŋa. Yogo habana tankuru, yogo haba turina tankuru, yogo mana ti lemme nan jabari, saxi ken to kon nan gabari, ma tine lemme nan jabari ya. An da ko tana ka hikkinenga, keso ga kanna lemine geda, xeerin ta ken noxondi. Tonŋu mi ga na debe noxondi, almami nun xana geme almami buru, bari na sabu ɲa, i ma xalle ŋutu ti Allah, i bali kun xalle ni kanni, nga sigira be a maxa bure. Jani imman ka xun pati hirwa de. Laga man ko ta gana de sere sere gana imman ka xun de beri garen kama. Bono xore ken dan kita kuna. Jani ken bi haranga na ɲa kagu men xale mena bucce gana kite kan noxondi. A ga na ti wo hode berni kandi ke be gani xeringa. An ken taxaw nan barakenga kuna. A ga nan tonŋu nan ti sake ke da worde ba. Walla ngida yaxarunga baka leri suga linge. Walla ba nke da worde. Xo na yaxaru kudo gida yaxaru. Ke xagi kitun kinni me. Xa ga rono me kompon noxondi. A ga nta xawa, i rawi yexini kininu ŋa na kara, xa maxa ti a ni ka kara na ɲi, ti hadamarenmen ke ni sondomu, i jani tonŋu ga jaŋana ke ɲa gebeni. Sere ga na kite xa deben xa nanti, tonŋu koma xuntano de gara, jara, garanga xuntano, jara xuntano, sakka xuntano de, de gume conseil no, tuwana ku xa n xawa kappa ke kama ŋa na dema, xa xusati ken ni gare ɲa, xa ro ku debe ɲi moxo be, kundu ɲa ni be ga nta kene an nan daga, xa kun xa bara tonŋu, wa ku su ni jama bure ɲa yi, wa ku baka ɲi me soro ɲa de. Sere wo sere i ga ti xorna ke ɲa ŋa yi, an ta gilli hale na li de. La, o da kanda a ɲi mi me soron pina n balla ŋa ken palle soron na bara ŋa kuna. Ken Allahu Taala yimme daga kille ɲa yi. A ra ko musilu ɲarabi tay. Amma Allah fa ŋa ga ra bani Makka. A ra ga ɲa dugu me ŋa mina Madina. Tunŋaranko ɲa n da xanu koy. Nan xota yimme de ben ciro ŋa. Nxa ken pati jomare, ken pati xeerere. Xeerere maxa soninkara. Ina hara konnen xoti ŋa no wa konno. An bara to an ju sanki. An ga ra tuwana su wara ga taxu ke gune di sen, danga xo ɲani koy, ke ke tuwana su nta xa debu mulla. Maniya, bari i nta tonŋu mulla, i nta tonŋu ngoli ɲaŋana xa mulla. Wa i nta ŋa langa tonŋu xa deberni. Arna tawi gumen cu tanga, ya Rabbi, walla tala ɲaŋana, arna tawi gumen tanga. O jana o da hamu nanti, imman ke ŋa na ɲa ke ŋa a buru bure ɲani. O le na hamu ayi noxoni, maxa ti hadamarenmen da, tamba kebe kamma kunu geli dina tonŋu nte ɲaŋana ɲi. Manni hatanpanci ga maro dan ken naxa. La maxa ken xa ko de. O le na hamu ay noxoni maxa ti xadi sere su nta daga battenga walla xa durun pati hohonu. A ga maɲa hari ɲaxamen nta xa maxa, hari ramen nta xa maxa, hari yaxaren nta xa maxa, hari kompen nta xa maxa. Maxa ke xa ko seren da. Maxa ti seren da haqqila la punte. Tanke ga da Alla xalle ɲa tari ŋuno ɲa segendi. Maxa ti an ta hawatu manna ga ma yanqandiya. A di sinqe ɲa wara, maxa ti manna ga di a ga mi sinqen ci. Parce que an ke maxa kubenu ga sini na du ɲa moxo be ga lingi Yahudu Nasara da. An ke maxa ke ɲa ni yaxa ŋuɲen taxu na sinqen ci xo ne laxa ɲin tungara. Maxa ti haqqila la punte de, bari i na ko haqqili ti wullin tambali. Yaxare be ga na dusturi, maxa ti ke xaren ta hi xala. An ke ɲaxare ɲaxa ŋuɲen te ni kanni, ke be gi togondi karan karandi i kombon bagandini. I jani ke be ga dusturi ma, ke be ga duwara, a daga sare kati Suratul Ahzab. An ga tunanti Alla ga ke be mulla, ken ni hore yaxare be ga dusturniya. Nga, o nta sutura xolla xede nga. Ken man kante nga serge be de. Hari nda iramu karo ndi nda bugu xadi, me na yille sutura ke wutu irame ke be ga wure, na ko iran cire ɲani mure xadi. An na ko ini ko ya, an da irame lo ni ti Allah subhanahu wa ta'ala. Wali na sutura lo na na xare kerga na bogo. Wali na sutura lo na fege fege fegente. A ga irame be kamma, ken xa na sella ni. Jene, xeeri nta ken xadi. Xeeri nta ken xadi. Jani ke be siri siri sire ngani, a ga ro Allah subhanahu wa ta'ala da, an toxo Allah ta'ala da. Jani ken bire, a ro ɲa salami sirunga. O hamuna ay noxondi xadi, maxa ti sere danŋa. A gelle xa ga da Alla xalle ŋutu, xa ke ma hore xa maxa dinan toxo. Xa ke fasa mun taxun ta xa maxa de. Xeerin ta xa maxa. La duna xalle ke do ke inta bana. Jani tonŋun balle. Xeerin ta di kuna. Jani ken bire xalle, nke xallen po ke be na kandi kamma. Yaxi wani ken ni imman ko ɲi sorona do korosi. Amara Alla Taala ga ra ko ay tana noxondi, Suratul Zukhruf noxondi. A ti wa kazalika, a ti kundu ani koy. Koy ga ti an ken nta kille kamma. Honda maxa, sere jasantu ɲa na dan batte ŋa, a ti i ma hare katu noxo ga, i ga ma de ma katta noxo. O xaranmoxo Musa Bunda ti kundu. I ma hare katu noxo, i ga ma de ma katta noxo de, illa Alla ga na do ke xirse tanga. A ti wa kazalika, a ti kundu ani, ma arsalna, ma xeni, min qablika, an lenkane, fi qaryati, debe soro di, min nadhiri, gelli baga bagandana, illa qala mutrafuha, ganta debe neme yemu, xalisi gumu. Imman ko darajanto, ganti ga tini, inna wajadna aba'ana ala umma. I na to kudo habani kille kamma, wa inna ala atharihim muqtadun. Wo godo habani kille be kamma, wo yaxine do keɲe, i na ko sange mundi ti digan xamburne ŋa. He, o tumandi, sere marga la garangari koy. Maxa tango debe mbonondini. Barangana tanna tongun cabatindi, tomballano maxa. I ku maxa ke ɲa na deben bonondini, ke ɲa na deben toxo halle. I ku maxa ke na deben curoni, ti ga ra kisiminu ɲi kebe kamma, ti nan toxo ken kamma. I ya ŋa ro ke ɲa ga mara ko ganta ɲi hotanani. I ga malini kisimani toro xo, te goro kisimani kebe kamma, goro kisimani kebe kamma. Wala misalin kan hari xaranbali ŋa kentu. Kisimani sombe ɲa min har sukarante, man nan ke ŋa da sukarante sombe min. A ɲi yaxine dan kisimay. I rame be ga ɲan kisimay, a timma hillon ta maxa koy, xan ke ŋa xandun pampun ŋa tamma. Ga ɲi saxa tege be kamma maga mali saxa ban xotte ŋa. Sere su yi ŋa taɲere tancege sine. A ra nta ke digamen na karri hatanto hu ɲa ɲa tandi xoni. I ŋa na mugu ti garango. Kunna hatende beri, ku ɲa na tandi. Xa kebe ga nta noxondi lenki, a ɲi me wutu, ken na kisima xallen ta bana de. Man na ŋa ma yaxa an kisima toronde ŋa di, an kisima yi sette haren xay. Kuni misali ɲa xaranbali ŋa tu de, nantu nanti ku hati digamu tonŋun ta kendi na xane ne ya, i ga halakini. Te xa toxo kisimanu xallen kamma, i na xane ne na de. O ro kisimuni saxa songi kompe ɲa noxondi, man na su ga saxa batima noxondi, man no ga ma xiya o kisimana, ken xa noxondi gare ɲa ne de, aw sere wori kisimani soxono de, hora ɲi tangini, hora ɲi tagandini. Man na ga ra ken ŋa ra na biye ŋutuna na ga tubabu ŋolli, a ken ŋa na ɲa su janka xatante ɲa nan xay, i jene o ro ɲi tonŋun ta ken noxondi. Allahu Taala na ku sere su ga da ŋa ko ɲaana kebe Alla ke ɲi. Kisimanu ndi waxati, o ga do waxati, o ra ɲi garampi na ɲaana de. Xa dunan pi ŋa na ri, be su ndaga di kisima batte ŋa. Be su ndaga kebe ga lingi be yimme da. Nxa Alla pi ŋa na ri, ti be su ndaga di kisima yi. Ken ni gare ɲa de, a, debe ne me yemu. Xa ra golle kita de, xa ga ma sa kata Alla subhanahu wa taala yi, amma sere, i ga ti sere su na bure ŋa maxa. Sira ŋa maxa duna de, i ga ti tuwaxu ŋa maxa, sira ŋa maxa duna de. I ga ti imman ke ɲaana ŋa, sira ŋa maxa duna de. Yani kananke darajante, xa ra ga du korosi mutrafuha. Ke ŋa misigina, ke ŋa yira xillo don xodi. Hinne duro nda ke ɲa wonti misigina be ga tini wa tawhidin ga janga. Bone an kana ke ŋa mene. Misigina be ga tini wa kappa imman ka burkoyi. Halaki en nan kita. Ke ŋa na ge go won tanke maxaw. An ke nta hinne na ɲimme, nanti an ke ŋa ka hu soro be nu ga ho ga nti maxa ga Alla ga ra ke ɲa ra kutu. Na hera kudunna Alla ken tu kudo lega man ko na kisi mangen tin har san ken kappa Alla kutano ni. Maka Alla kutano ngari yani miskina Alla kute yen halaki yon hillani koy duna do lagara so asu bono. Nga kebe gana ɲaga murti duna da la la du turi na bureke. Da rawnya na keda du turi imma ga kay rawnya na keda du turi daraja ke nka an ken ka har bana jani kembire. Ho buru xore ɲani jani Alla taala gana nabi ɲumugo xisanun ko ami ko gansa adi ko kudo ona ɲaxedi di battenga. Hiroxe he kuna. A ra ko na ɲaxi di battenga, hiroxe he kuna. I jani kembire. I ga ra kebe jaabi Nabilla Nuhu ayi. Ke duga moxo di kunu. Yala kuwa sagene kati tonga ba. Inta wutu. Yano da hamu kembire sere do tonga na ri kattanga. Sere sere ga pare nanti na gajanga. Ke lanta xa tongu wutu kuna. Arno ɲa tongu de mandano ma. Alla ko ɲa tongu bondano. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أجمعين. إلى لغنا بسكم تمام.